Se capirai chi sono, ti chiederai chi sei tu E quello che faccio, ci metto la faccia Sti falsi qua hanno rotto il cazzo Scusa per la parolaccia Fa parte della strofa Fai la prova Che al massimo puoi allarciarmi le scarpe Fai lasciarmi le scarpe Mario sopra il visto Mio dio che infra, sembra nipo spi Da come lo dici tu mi sembra proprio così Ok fra 14 anni non ne dimostro Giovane talento piccolo Mostro, attendo quando ti giri ti vedi Andando addosso, addosso nudo Io vestito tutto rosso Grazie a tutti per aver guardato il video